Hubo un tiempo en que el horizonte no tenía fin, y el viento del oeste traía consigo el aroma de la leña recién encendida, el cuero, el polvo, y de vez en cuando, el inconfundible olor a carne asada. Era el tiempo de los cowboys, los pioneros, los colonos, y los viajeros que cruzaban la vasta extensión de las grandes llanuras y los desiertos del suroeste norteamericano. Entre todos ellos, existía un grupo muchas veces olvidado por la historia, los cowboys negros, hombres libres y exesclavos, que tras la guerra civil, buscaron en el trabajo de vaquero una nueva vida y una identidad propia. En sus travesías, no solo llevaron consigo la habilidad para domar caballos o arrear ganado, sino también su cultura culinaria, heredada de África, del sur profundo y de la improvisación del camino. Allí, donde los recursos eran escasos y el ingenio era ley, nació una cocina rústica, resistente y sorprendentemente sabrosa, la comida del viejo oeste. El fuego del campamento era el centro de todo. Alrededor de él, se compartían historias, se afinaban guitarras, y se cocinaban los platos que hoy, más de un siglo después, todavía cuentan quiénes eran y cómo vivían aquellos hombres y mujeres que alimentaron con su esfuerzo la expansión del oeste. A continuación, recorreremos 25 de los platos más representativos de esa época, en los que se mezclan la influencia afroamericana, la tradición nativa, los ingredientes del campo y el ingenio de quienes supieron hacer del desierto un banquete. Un okra and cowpea trail stew, estofado de ocra y frijoles de vaca del camino. En los largos días de viaje, cuando el ganado debía ser conducido cientos de kilómetros, los cowboys negros confiaban en un guiso simple pero poderoso, el estofado de ocra y frijoles de vaca. La ocra, una verdura traída originalmente de África, servía para espesar los caldos y añadir una textura sedosa. Los frijoles de vaca, ricos en proteína, se cocinaban lentamente en una olla de hierro fundido, junto con cebolla, tocino salado y hierbas silvestres. Este plato no solo llenaba el estómago, sino que se convertía en una medicina natural contra el agotamiento del camino. Muchos decían que con un cuenco de este estofado caliente podían resistir una jornada entera sin descanso. Molasses glazed salt pork with collard greens, cerdo salado glaseado con melaza y hojas de col rizada. La melaza era uno de los ingredientes más preciados del oeste. Provenía del comercio con el sur y se conservaba durante meses sin estropearse. Los cowboys negros la usaban para dar dulzura a la carne salada, que solía ser dura y extremadamente salobre. Al cocinarla lentamente con un glaseado de melaza, el cerdo adquiría un sabor agridulce y profundo, que contrastaba con la amargura natural de las collard greens, una especie de col rizada, que se servían a su lado. Este plato evocaba los sabores del sur profundo, y para muchos era un recordatorio del hogar perdido, una conexión con las raíces que habían dejado atrás. Sorrel Wild Mustard Gumbo Pot, gumbo de acedera y mostaza silvestre. El gumbo, nacido en Luisiana, viajó con los cocineros afroamericanos hasta las planicies del oeste. En aquellas tierras, la acedera silvestre y la mostaza del campo reemplazaban a las verduras tropicales del sur. El resultado era un guiso verde, ácido y fragante, espeso gracias al rose, una mezcla de grasa y harina tostada, que le daba cuerpo. Cada cucharada contenía el alma del viajero, sencilla, pero llena de sabor. Los cowboys decían que el gumbo te abrazaba por dentro, y no era raro que se preparara para celebrar la llegada a un nuevo campamento o el fin de un largo recorrido. 4. Sweet Potato and Pecan Ash Bake, pastel al rescoldo de batata y nuez pacana. Cuando las noches se enfriaban y el silencio del desierto envolvía el campamento, los cocineros del grupo preparaban un postre sencillo pero reconfortante: batatas asadas bajo las brasas, mezcladas con trozos de nuez pacana y miel o melaza. El aroma a tierra y dulzura se extendía en el aire mientras el pastel se cocinaba lentamente bajo la ceniza caliente. Era el tipo de plato que unía a todos alrededor del fuego, recordando que incluso en los días más duros, había espacio para el consuelo y el sabor. 5. Black-eyed Pea and Smoked Turkey Neck Hash,
revuelto de frijoles de ojo negro y cuello de pavo ahumado. Los frijoles de ojo negro eran un alimento básico entre los cowboys afroamericanos, símbolo de prosperidad y buena suerte. En el oeste se mezclaban con los restos de cuello de pavo ahumado, una carne grasa, salada y llena de sabor, para crear un hash o revuelto sustancioso. Se servía a cualquier hora del día, especialmente al amanecer, antes de salir a montar. El humo del pavo y el dulzor del frijol formaban una combinación que alimentaba tanto el cuerpo como el espíritu. Cornfield Catfish Stew, estofado de bagre con maíz. En los ríos del oeste de Texas y Oklahoma, abundaba el bagre, un pez firme y sabroso que los vaqueros pescaban con trampas improvisadas. El bagre se cocinaba en una olla con maíz fresco, cebolla y trozos de cerdo salado. La mezcla recordaba los guisos ribereños del sur, pero con un toque más rústico y menos condimentado. Era un plato de los días tranquilos, cuando había tiempo de pescar y descansar. Algunos decían que el sabor del bagre recordaba la infancia, los días de lluvia y los patios fangosos del Mississippi. 7 Perso. Sorrel glazed chicken with whale garlic. Pollo glaseado con acedera y ajo silvestre. En ocasiones especiales, cuando el ganado había sido entregado con éxito, o se celebraba una buena temporada, los cowboys preparaban pollo glaseado con acedera y ajo silvestre. La acedera le daba un sabor ácido y fresco que contrastaba con la grasa del ave, mientras que el ajo silvestre, recolectado en los prados, aportaba un aroma inconfundible. Era un plato de celebración, servido con pan de maíz o arroz rojo, y marcaba los momentos en que la dureza del camino se transformaba en alegría compartida. 8. Pumpkin and sorghum skillet bread, pan de sartén con calabaza y sorgo. El pan de sartén, también conocido como skillet bread, era una de las formas más antiguas de pan rápido del oeste. Con harina de maíz, puré de calabaza y sirope de sorgo, los cowboys preparaban un pan húmedo, ligeramente dulce, que acompañaba cualquier comida. El sorgo, cultivado por comunidades afroamericanas, reemplazaba al azúcar y aportaba un sabor terroso y profundo. Este pan simbolizaba la autosuficiencia, podía prepararse en una simple sartén de hierro sobre las brasas, sin necesidad de horno ni lujo alguno. 9. Gula red rice, with salted game beets. Arroz rojo gula, con trozos de carne salada. El arroz rojo gula tiene su origen en las comunidades afrodescendientes de las islas de Carolina del Sur y Georgia. Al llegar al oeste, los cocineros adaptaron la receta usando tomate seco, cebolla, grasa de cerdo y pequeños trozos de carne de caza salada. El color rojo provenía del tomate, mientras que el sabor intenso de la carne curada lo convertía en un plato principal para alimentar a grandes grupos. Era la perfecta combinación de las raíces africanas con los ingredientes del Nuevo Mundo, y en cada grano se podía saborear la historia de una diáspora que incluso lejos del mar, seguía cocinando su identidad. Mesquite smoked goat with mustard greens, cabra ahumada con madera de mezquite y hojas de mostaza. El mezquite era el árbol sagrado del oeste. Su madera servía tanto para construir como para cocinar, y su humo tenía un aroma dulce e inconfundible. Los cowboys la usaban para ahumar carne de cabra, que se conservaba durante días. Acompañada de hojas de mostaza salteadas, esta preparación era una de las favoritas en las caravanas más largas. El sabor era fuerte, terroso, y hablaba de resistencia. Comer cabra ahumada al mezquite era, en cierto modo, saborear la esencia del desierto. 11. Molasses and vinegar ham hock beans, frijoles con jarrete de jamón, melaza y vinagre. Nada representaba mejor la cocina del campamento que una olla de frijoles humeantes. Este plato mezclaba el dulzor de la melaza con el toque ácido del vinagre, creando un equilibrio que realzaba la carne del jarrete de jamón. Era una comida simple, pero con un sabor que parecía tener alma. Se decía que los cowboys podían reconocer el aroma de este guiso a kilómetros, y que su preparación marcaba el final de la jornada, el momento de descansar, comer y escuchar el crepitar del fuego bajo las estrellas. 12. Charret okra and tomato potliker soup, sopa de potliker con ocra y tomate asado. El potliker era el caldo resultante de cocer hojas verdes, como la col o la mostaza. En el viejo oeste, los cocineros negros le añadían ocra asada,
y tomates chamuscados para crear una sopa llena de sabor y nutrientes. Era un plato de aprovechamiento, nacido de la necesidad, pero que con el tiempo se convirtió en un símbolo de ingenio culinario. El humo del fuego, el toque ácido del tomate y la textura viscosa de la ocra formaban una combinación reconfortante. Era el tipo de sopa que no solo calentaba el cuerpo, sino también el corazón. 13. Wild Plum and Corn Dumpling Cobbler. Cobbler de ciruela silvestre y bolitas de maíz. En los bordes de los bosques y los caminos polvorientos del oeste, crecían pequeños árboles de ciruela silvestre que daban frutos a finales del verano. Los cowboys negros, siempre atentos a lo que ofrecía la naturaleza, recolectaban esas ciruelas para crear un postre de improvisación, el cobbler, una especie de pastel sin molde, cocido directamente en la olla de hierro. Las frutas se mezclaban con un poco de miel o melaza, y encima se añadían bolitas de maíz hechas con harina gruesa y agua. Luego la tapa de hierro se cubría de brasas calientes, permitiendo que el vapor y el fuego cocinaran lentamente el conjunto. El resultado era un postre humilde pero perfumado, donde el dulzor ácido de las ciruelas se fundía con la textura terrosa del maíz. Aquella mezcla representaba, en cierto modo, la fusión del campo y el alma del viajero. En medio de territorios salvajes, cada cucharada sabía a hogar. 14. Prairie Quail in Coffee Gravy, codorniz de la pradera en salsa de café. Entre los arbustos secos de Kansas y Nebraska, abundaban las codornices, pequeñas aves veloces y esquivas, que los vaqueros cazaban con trampas sencillas. Cuando había suerte, se preparaba una receta muy particular, codorniz en salsa de café. El café, elemento indispensable en cualquier campamento del oeste, servía no solo como bebida sino como condimento. Se usaba para desglasar la sartén y formar una salsa oscura, amarga y potente que combinaba perfectamente con la carne de caza. Este plato hablaba de la creatividad forzada por la escasez. En lugar de vino o caldo, se usaba café, en vez de mantequilla, grasa de tocino. Así la dureza del paisaje se convertía en sabor, y la rutina del camino en arte culinario. 15. Sorrel and Sweet Onion Corn Pudding, budín de maíz con acedera y cebolla dulce. En los campamentos donde el maíz era el ingrediente central, se preparaba un plato suave y aromático, budín de maíz con acedera y cebolla dulce. Era una receta que provenía de los antiguos estados del sur, adaptada por los cocineros afroamericanos al entorno del oeste. El maíz molido se mezclaba con leche, manteca y huevos batidos, a los que se añadían tiras de acedera fresca y cebolla salteada. Se cocinaba en una sartén profunda sobre las brasas, hasta obtener una textura esponjosa y un sabor equilibrado entre lo dulce y lo ácido. Este budín no solo acompañaba carnes, sino que también servía como plato principal en los días en que el ganado escaseaba o el cansancio impedía largas preparaciones. 16. Mesquite Rubbed Venison Neck Roast. Asado de cuello de venado frotado con mezquite. Cuando la caza abundaba, especialmente en los bosques cercanos a los ríos, los cowboys aprovechaban para preparar venado asado. El cuello, una de las partes más duras del animal, requería horas de cocción lenta. Para ablandarlo y darle sabor, se cubría con una mezcla de sal, pimienta, especias del desierto y polvo de madera de mezquite. Durante toda la tarde, el fuego hacía su trabajo, impregnando la carne con un aroma dulce y profundo. El resultado era un plato digno de una celebración. El asado de cuello de venado representaba la victoria del esfuerzo sobre la naturaleza. En cada bocado se encontraba el gusto por la caza, la paciencia y la maestría del fuego lento, el verdadero corazón de la cocina del oeste. 17. Collard en Turnip Green Hand Pies. Empanadas de hojas de col y nabo. Para los viajes largos, los cowboys necesitaban comidas fáciles de transportar y resistentes al calor. Así nacieron las hand pies, empanadas de mano rellenas de hojas verdes como la col o el nabo. Estas empanadas se freían o se cocinaban al horno, dependiendo de las circunstancias, y se conservaban durante días envueltas en tela o papel. Su sabor era intenso, con un toque amargo que equilibraba el exceso de grasa de otros platos. Las hand pies eran un alimento de resistencia, cada una podía representar una comida completa, y servían tanto para el desayuno como para la cena. Eran además
un recordatorio silencioso de las mujeres que los cowboys habían dejado atrás, muchas de las cuales preparaban estas empanadas como gesto de cariño antes de las travesías. 18. Blackstrap Molasses Barbecue Beef Ribs, costillas de res a la barbacoa con melaza negra. No podía faltar el símbolo máximo del fuego y el humo, las costillas de res a la barbacoa. La melaza negra, o Blackstrap Molasses, era la base del adobo, junto con vinagre, pimienta y mostaza seca. Las costillas se cocinaban lentamente sobre brasas de roble o mezquite durante horas, hasta que la carne se desprendía del hueso. Este plato era una celebración del trabajo en equipo. Mientras algunos vigilaban el fuego, otros afinaban la guitarra o relataban historias del camino. El aroma se extendía por kilómetros, y quienes pasaban cerca sabían que había fiesta en el campamento. Las costillas a la barbacoa no solo eran un banquete, eran también un lenguaje común, una forma de comunión en un mundo sin iglesias ni mesas fijas. 19. Sweet Potato Biscuits with Sorghum Drizzle, galletas de batata con toque de sorgo. Las galletas de batata eran una herencia directa del sur afroamericano. En el viejo oeste, los cocineros las preparaban en sartenes calientes, con puré de batata, harina y un toque de manteca o grasa animal. Cuando estaban listas, se bañaban con un hilo de sirope de sorgo, que les daba un brillo dorado y un aroma inconfundible. Eran perfectas para acompañar café o guisos, y tenían la ventaja de durar varios días sin endurecerse. Para muchos cowboys, estas galletas eran el postre del viaje, un pequeño lujo en medio de la rudeza diaria. Cada bocado traía consigo la dulzura de la nostalgia y el calor del hogar ausente. Okra and dried shrimp prairie jambalaya, jambalaya de ocra y camarones secos de la pradera. En algunos puntos del sur de Texas y Luisiana, los vaqueros negros seguían manteniendo viva la tradición del jambalaya, un plato de arroz con raíces criollas y africanas. En el oeste, donde el mar estaba lejos, los camarones frescos se reemplazaban por camarones secos o pescado ahumado. El arroz se cocinaba junto con ocra, tomate, ajo, cebolla y pimientos, hasta absorber todos los sabores del caldo. Era un plato completo, colorido y lleno de historia. En él convivían el ingenio de los esclavos liberados, la abundancia del campo y el ritmo de la cultura guliá que se había extendido más allá del Mississippi. El jambalaya del oeste era un canto a la supervivencia y a la fusión cultural. 21. Cane Syrup Fried Corn Fritters, buñuelos de maíz fritos con sirope de caña. El maíz era el corazón del viejo oeste, y los buñuelos fritos eran una de las formas más queridas de disfrutarlo. Se mezclaba harina de maíz con agua, un poco de grasa y azúcar o melaza. Con una cuchara se dejaban caer pequeñas porciones en aceite caliente hasta que quedaban doradas. Los cowboys los comían al amanecer, acompañados de sirope de caña. El crujido del buñuelo y el dulzor pegajoso del sirope eran un contraste delicioso, un lujo humilde que transformaba cualquier mañana polvorienta en un instante de felicidad. A menudo estos buñuelos marcaban el inicio de una nueva jornada, cuando el sol apenas asomaba sobre las praderas. 22. Slow Cooked Goat and Green Chili Stew, estofado de cabra y chile verde cocido a fuego lento. Cuando el oeste comenzó a mezclarse con las tradiciones mexicanas, surgió un plato que combinaba ambos mundos, el estofado de cabra con chile verde. La carne se cocinaba durante horas con ajo, cebolla y una salsa de chiles verdes tostados. El resultado era un guiso espeso, picante y fragante, que reflejaba la diversidad del territorio fronterizo. Era un plato de resistencia y de unión cultural. Los cowboys afroamericanos, mexicanos y nativos compartían esta receta en los mismos campamentos, intercambiando palabras, especias y recuerdos. Cada cucharada llevaba la historia de un continente que, a pesar de sus fronteras, se mezclaba bajo el mismo fuego. 23. Pulpy and Salt Pork Skillet Cakes, tortitas de guisantes de campo y cerdo salado. Los skillet cakes o tortitas de sartén eran una solución ingeniosa para aprovechar los restos de comida. Se mezclaban guisantes de campo cocidos con trozos de cerdo salado, harina y un poco de grasa, formando una masa espesa que se freía hasta quedar crujiente por fuera y tierna por dentro. Estas tortitas eran el almuerzo perfecto para los días de trabajo pesado.
Se podían comer con las manos, sin necesidad de plato ni cubiertos, y ofrecían una combinación de sabor y energía que mantenía a los hombres firmes durante horas. Era una comida nacida de la necesidad, pero convertida en tradición. 24. Wild Blackberry and Sage Cornbread. Budín de pan de maíz con moras silvestres y salvia. Durante el final del verano, las moras silvestres inundaban los caminos y los bosques del oeste. Los cowboys las recogían al paso para crear un postre sencillo, budín de pan de maíz con moras y salvia. El pan sobrante se mezclaba con leche, huevos, miel y un toque de hierbas aromáticas. Luego se cocinaba lentamente sobre las brasas, hasta que el aroma de la salvia y el dulzor de las moras impregnaban todo el campamento. Era el sabor de la recompensa, el plato del descanso después del trabajo. Muchos lo llamaban el postre de la pradera, porque representaba el final de una jornada dura y la promesa de una noche tranquila. 25. Cowboy Gumbo Cervez. Gumbo de muchas hierbas al estilo cowboy. El último plato de esta travesía culinaria es quizás el que mejor resume la filosofía de aquella cocina. El Gumbo Cervez, una sopa de hierbas múltiples que simbolizaba abundancia, comunidad y gratitud. En el oeste, se preparaba con hojas de nabo, col, espinaca, diente de león y cualquier otra planta verde que se encontrara cerca del campamento. El caldo se enriquecía con huesos de cerdo, cebolla y un poco de harina tostada. Cada cocinero tenía su propia versión, y se decía que cuanto más hierbas se usaran, más bendiciones traería el nuevo año. El Gumbo Cervez era, por tanto, algo más que alimento, era un rito de esperanza. Un plato que unía el pasado africano, el presente americano y la promesa del futuro. La cocina del viejo oeste no fue solo una forma de supervivencia. Fue una declaración de identidad. Cada guiso, cada pan y cada postre revelaban la mezcla de culturas que definió aquel capítulo de la historia: africanos liberados, europeos empobrecidos, nativos americanos y mestizos, todos reunidos en torno al fuego del campamento. Los cowboys negros, en particular, fueron los verdaderos guardianes de este legado gastronómico. Su ingenio transformó ingredientes modestos en festines, su memoria preservó recetas que venían de generaciones anteriores, y su trabajo silencioso dio sabor a la conquista del oeste. En un paisaje hostil, la comida era el único refugio. El humo del mezquite, el dulce de la melaza, el picante del chile y la textura del maíz eran más que sabores, eran historias, emociones, recuerdos. Eran la confirmación de que incluso en la dureza del polvo y el viento, el ser humano siempre encuentra la manera de compartir un plato y una sonrisa. Hoy, al recordar estos 25 platos, no evocamos solo el menú del oeste, sino el espíritu de quienes lo habitaron, porque en cada olla de hierro, en cada hoguera crepitante y en cada receta transmitida de voz en voz, vive todavía la historia de un pueblo que, con humildad y fuego, alimentó el corazón de una nación.